Apüm te anyangya tsü, yonü ya chori sü, next Sunday, aza 20 October thsanung, date 20 la tsü, next Sunday tsü, Sunday school exam thsanung. Date 20 next Sunday, Sunday school exam ase, bacha khan sob Sunday school pathai dibi de, koina, aro weekdays te, lesson, tai khan la school lesson puri kena free time te, Sunday school laga Bible verse khan, lesson khan bi olop shikai dibi de, koina, parents khan ke etu bi janai di ase. Aro yo free time la lesson ike akhiko mathe, tu makhiko la Sunday school exam ta mathe, kang ayung Bible nyichocho azar na mathe le, ashibulung kula sa khiko, hütsüeko Bible khüdu la khiko rosong na choba azar di, hütsü sa chomachire, tunüo fail thsa khan la certificate machanung, khode certificate machanang, azar makanyangre, tange zero nguko tu mathra ko le ira la certificate la khada machare exam yo la hütsünü turüti nü yanglilüm school yo khiso chore school yo khikhang bakhalang free time las Bible verse ko lesson khüdu ange dusü khiko rosong na choba chomachire. Anyiu la Sunday school exam next Sunday thamnung tange sü Sunday school la chuti male continue hita du ronung 27 hütsü tsü sara practice linung e hütsüba, November 3, hütsü tsü ihsa youth pla khunü program rochoba, ronung ko hütsü World Sunday School Day, limih apüm la azarüti nengdang Sunday School graduation ko nü dangkhidangnangba nyümong lile, hütsü Sunday School Children Ministry nü khakuchucho nü khenung, 3rd November, azarüti nü khakuchucho nü khenung. Hütsü khepami till 8 December dashi la Sunday school continue thsanung. Tunüo 8 December la Children Christmas Cake Carol Competition lile. Hütsüeko Sunday school exam thamnge sü December 8 dashi tsü la Sunday school continue tu thsa tsinung nung na ko nü hütsü sü chomachinü yare Tsingrangba nü müwajüng. Ihnü chingilang ihsa te kyobünung shulüm thapchi ita khimichire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, dikehrüti khyang anengse jüba nyümong. Nyüthro 13 October 2024. Bekhyah ade tutsi yaro tsüla thsanung. Thapchi langnanung azi Lichomong Youth BY Advisor. Atsiyo dangkhidangnangnung azi Lipio Deacon. Khishiki tse anyüh kurüba asang. Anengse jüba yo azi Y Tako Anar. Khila Lithro Choir. Dangkhidangnang jüba bekhyah Mrs. Ahosila azi türü. Amüba anengse jünung azi Tsikelo Deacon. Abi nengse Miss Chambila. Tsingrangba yusi hinung Mrs. Sezala. Achangka dangkhidangnang amülung. Chingilang kyobünung thapchi rolinung. Shangle shangliba. Ihrü thribung ningnang liba Tsingrang. Ihrünü nü khyang nengse athishi mülak jüronung nü. Khrista chah yutsirü khütoi liro. Hiba kukham kih züroba nü chingte amüwanung chingning nengdang. Nyepüm akang müipi kukhi müipi te khemülung tu liro nü Tsingrangba nü müdhe lilenung. Nünü ihrü nyepüm akang müipi te dangkhidangnang nü yo anümsa kula alaa nengba ihrü khyang khülo. Müwajübong Tsingrang amünyümong, tamba nyümong khüdunü dikeh tharo nyümong dashi ihrü tu nguchinung liro. Atsiri ya tümung lanü Tsingrangba nü ihrü nyepüm akang müipi te khümchonü. Athanye nyümong amüsa nyümong, yutsirüti khütoi nü Khrista jingte ro mükhukeh liro. Nü Tsingrangba nü süsü tübecheng ko nü amüwanung la ihrü te langnünung anmüzi tsiyore. Tsenya Kureba Asang 293. Hiba Dimapur lithro la full time khütoi ro liro, nührü khütoi liro, nührü apüm khyang Tsingrang tsüre, Tsingrangba nührü kang la müwajüng, nührü nguchicho la pholonü akoh ngusohng. Chenge hilai, akünyang yu khüdu chonung, program la yocho sulüm tsü künyangre. Hiba akünyang yu chonungba tsü, tu müliko künyangre nung mah tsü, Tsingrangba-nü ihsa lithro khüta nü rocho, khüro timüsucho, ade kheba Tsingrang la liro, atsiri tsü, atsi tsü lanü, ihsanü müdhenung chütare. Hütsüko khangla chenge, hiba püm Tsingrang ta sila, tsü tsi yara, khüta si tsüro. Anengse tsünung a yebunung. Hütsüba tsü khüdu chorbai. Ta hilai, Dimapur Sangtam lithro la. Ade lithro kangchoba, fellowship la rocholo 46 la jiyale. Ta lithro kangcholo zereba dadula jiyale. Ta hütsüba bekhyah lanü ihsa Sangtamrü hi. Tsingrangba-nü anyemüyanung tronü müwajü rochoba yucho khüdu lile. Khurocho bekhyah la. Fellowship de chah lide. Hichai Central School, High School, classroom khüdu la Sangtamrüti khyoroche. Hütsüko khangla a hila mütsa. Hilai aoba re yo kuila tsü ihsanü tsingkha bibichiko. Ta hütsüla tsü khyamütsacho. Hütsü akhang ika khinga se kula khinung. Hükonü hütsüla tsü kyoyako khangla. Lithronü dangkhidangnang yingcho ko. Thubinü la ihsa khyang side khüdu thsacho. Ko hütsüla tsü ihsanü ku khüdu thsachehnü. Hariri. Hila dikehrü ahibur khürü lile. Baki kyonü hütsüba ku thsachehko. Hütsüko khangla. Ihsa lithronü adela tutu chane full time pastor khüdula kangnung bai. Konü dangkhidangnang yingcho roh-i. Ihsa langnürü epili thridong. Abi ihsa khyang müwajücho. Ko hütsüro tsü lirode. Asibulong ku tsü konürü küm thsachehko. Hütsütade. Abi khyang kutsü miyade sü khüdu ikya timüsuko thsachehko. Ango hiri atümung tsü thsachehba. Kutrap thsachehba tsü mii akünyangchonü yada tsangmi mütsuchichobai. Hilang baki khütang kehle ta itsdela Sangtamrü sü asibulong ku thsachehko hila dangkhidangnang linung-e angonü thsaba pastor ba khyang tsü sü ya kutsü thsako cho pastor ba yedong. Atenünü AC mii fit thsako fridge tu rongdong lapcho lichoko linungbai. Ta baki thsaba tsünü ya ku thsachehba tsü du thsa khanglang konü abi cheonü kutrap la tsü pangluche. Hütsüta lirochoba chenge. Ihsa langnürünü fasting thsanü, dangkhidangnangnü, Sangtamrü, kupi hila licholo mütsa, kinü tingdirü, ango asa hüm khütang thsaba tsünü, hütsüba la tsü hiba kupi pehjüko atsa khürü yangchiwünung-e konü, dangkhidangnang, lithro dangkhidangnang konü, chenge hiba side, himi ihsa yo müthsachoe, Konyak khüdu yo thsachoe. Ex-minister khüdu. Abinü advance thsaba licho, hütsüko khangla hiba kupi la tsü, aninü mong kyasicho. Hütsüko tsünü, ta asüli ta la mükyanung. Ba tsü rode, kang müwako mah do ihsa kyanung mah. Hütsüro thsaba ihsanü tsü yangchinü, ya, ihnü pastor ba khyang te khütang künyangre, abi dangkhidangnang ko abi yo mükapcho ko tsünü, hiba alimütüm hi ihsanü lichiko. Hiba limütüm hi, parü yucho aditi adrongnü mii müngungreko, hiroh-i taila. Ango Tuensang district yola le ihsa jongse alimütüm atsauba, kupi atsauba, asibulong ku atsauba. Thsachehnü, yobanung thsa, hita si müwajüba tsü, apa tu mühle. Dikehrütinü, khakhutsü thsacho ku, arüh, müya müsa palümcho ku, hütsüba ku tsünü Tsingrangba-nü müwajüba lile. Chenge, hiba lithro la, kurocho la, cycle khüdu mii linung mükohkonü, atsingnü cherü sohchobai. Mütsachola, pastor khüdu mii mükoh rükokonü lichobai. Tange chenge. Hiba lithro la, nyüh thüre asang müzüta shi full time worker, kangnung thsa, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba tsü, apa tu mühle. Tsingrangba-nü Sangtamrüti tirü müicho konü, dikehrütinü khakhutsü tsü trocho konü, nguchicho ko tsünü, chenge hiba amünung nguko lirbai. Chenge thingba khangla, chola, lakh thüre ta shi, thüre milang ta rore ta, thüre noklüm la, apa tunü tsü, Apa tunü mah. Dikehrünü mükap nguchicho khu, arüh müi amüsa ihrü sho khu, arüh dangkhidangnang khu, hütsüba amüwanung tsü. Kukhidi la skin la, tsüchinü, threnung lümla, hütsüta sironung tsü, Tsingrangba-nü ihsa khyang lang khüdu jüba tsü apa tusü mah. Tsingrangba-nü arüh lümlong la chota, arüh akang la, lüpcho la, arüh nguchicho la, müwajüchoba. Chenge ihsa, thangchinü lire. Department bibi gari yobako, mütsa tsüla gari ate khing yobako, lithro la, khütubinü, ya, tu facility, hila komte ba tsü mütsako linung tsü, yoba tsüba tsü apa tusü mah. Tsingrangba rü chomangnü, dikehrü tsü müwajüchoba, ko hütsüba khu tsünü, chenge hita si, hiba Tsingrang. For if everything exists to lift you high, so will I. If the wind blows where you say it, so will I. If the rocks cry out in silence, so will I. If the sum of all our praises still fall shy, then we'll sing again 100 million God of salvation, you chase out my heart through all of my failure and pride. Wanna hear you created, the light of the world, abandoned in darkness to die. And as you speak, 100 billion failures disappear. When you lost your life so I could find it. If you left the grave behind you, so will I. I can see your heart in everything you've done. Every part designed, a work of art called love. If you gladly chose surrender, so will I. I can see your heart at billion different ways. Every precious one, a child you died to save. If you gave your life to love them, so will I. And you would again 100 billion times. But what measure could amount to your desire? You're the one who never leaves the one behind. Praise God. Apüm lasting yonglang dangkhidangnangnü lide. Ihnü I shulüm dangkhidangnangnü hiba kuthsi Tsingrangba nenglanü müsache. Ningli chibong. Nazar Jisu. Bekhyah ko akang adi king. Müwajücho shulüm. Uwa Tsingrang nü nengse atichi amüla jüre. Abüdongba Tsingrang chingi nyümong hi. Ihrünü chola du mah, youth la, lithro khütoi liro, ihrü apüm tsü, mongkhong dikehrüti, program khai thapchi nguchinü tiyaro. Ihrünü chola se tsüta ihrünü ade cho tiyale. Ade te müchang. Sürü kukhinü, nünü müwajüchoba, thürelanü khüdu, nü khyang amüpachonü liro. Mahkhang, amükap amüpa, sürünü, nü nengse chonü, mission nguchi nguchinung aipa, amükap chonü liro. Hiri apüm tsü, ade sü mütozah. Sürünü, arüh kukhinü, nünü müwajüchoba, gari, ko, ku atsa müwajücho, sürünü, nü nengse chonü, tsi amüpachonü liro. O ninang liba Uwa Tsingrang, hütsü du mah ta, ade sü, kukhi khüdu, nü Khrista-nü, ku asi kangsi chochon, nü nengse chonü, amüpa hitoi chaba tsü, ninang liba Uwa Tsingrang, hiri khingi mükhi kang, arüh khyang nünü mütozah müwa. Chünyang ihsa te changdanungba azengtacho throchehba tsü Philippians chapter 2, verse 2 to 4. Philippians chapter 2, verse 2 to 4. Tsü ihnü apümrü nengdang ta khire. Hütsünü nührü alümcho khüdu, amüi khüdu changta ko apta ko lümlong khüdu thsacho khu nührünü ih künyangsohnung thsachire. Palu lümchonü mah, mahkhang mütsi mülanü tu tanguchi. Ta khüdunü khüdu te azikyah kangnü lede aparü tenü aparü avüuba khichi aparü thsacho tu mahpü parü nengdang sü lüm. Hi Tsingrangbarü amüsaba yu lile. Hi yunü chah jakinü ihnü chünyang ihsa te changdanyüba tsü unity. Ihnü chünyang ihsa te changdanungba nengdang shutsanü lümthingnü khüiba yunü tsü du tsü pishuba khüdu thsanung ihnü shutsa la khütang topic anyüh sang ihnü prepare thsanung müküpko itanyi ih müsila athapüba khüdu mühle, ih khyang chodaba khüdu mühle. Hütsünganü, aya Tsingrangba bekhyah chiro yarübai, ih tu tsingunung itade Tsingrangbanü unity hi tsü ihsa te changdanyüsohchoba yunü khüdu ih lasih la chodachoba hütsü ihsa te changdanyürüba lile. Unity hi tsü, it simply means oneness. Khüdu kangba, atüzü tsü khüdu kangba ko müchangba, hütsüde ihsanü tsire. Ko hiba ihsa apümrünü müdhe Philippirü shiti hi tsü thing müdhe chakhangla, the Apostle Paul nü thrachoba shiti khüdu lile. Ko hiba shiti hi tsü abi Rome la lide, around AD 61 la thrachoba shiti khüdu ihsanü ngure. Ko the purpose of writing, hiba yu, hiba shiti hi thraba yo purpose nü thingkehba tsü tu khangla adrong lile, tanyi iyo anyichinü yonyüba hi tsü, hiba shiti thraba atüzü Paul yo nü thingkeh tsü Philippirü lithro te künyangre ko hiba amüchang, hiba unity la lede lingnüba encourage thsachoba khüdu purpose, hiba shiti hi yo purpose tsü hi lile. Ko ihnü ade khiba azengtacho hila khüdu verse by verse khichinü wükhangla points adrong atsa atsa adrong lile. Tanyi ihnü chünyang iyo anyichi khüdula ihnü changdanyüba tsü yunü asang la hütsüla changdanyüre. Khüdula, don't do things with selfish motives. Khodesü nguchi nguchide, tutu nguchi la thsai. Tsingrangba nguchi nengdang du mah, tanyi tu amülung nguchi nengdang thsanyüsü. Hila mungkhong dikehrüti tu focus thsa arüti tu pathsa yorüba mah ko, tanyi yudsirüti atümung te yorüba lile. Tutu nguching, Tsingrangba nguchi nengdang thsang, amülung shutsa nguchi apala tutu la thsang, khodesü selfish motives tsü ihsa te mülinungba e konü hiba verse hila ihsa te yorüba lile. Khode selfish, ih mahkhang mah, ihnü yoba tsü mütsa khala mütsanung, ihnü yoko hi khenung, hitaba khode hütsüta linü amülung tsü khodesü mütsanung, amüsüp khüdu mülibinung, hitanyüsüla hütsüla atsanyang khüdu chüronung, hütsüeko selfish motives müliba nguchinungba hütsü yonyüre. Anyüla, do regard one another as more important than yourself. Amülung la nguchinü lide, iyo, parü khyang khichi khiubiba, khibi khilaba, hütsüba yo sign tsü ihsa te taliba yorüba. Hitanyüsüla, nütenü itenü, abi tsü tu tsü, abi tsü ihsa bete pümnü liba, hütsübi tsü tu tsü, avüuba e konü, khichitanü, nguchingba yorüba. Hütsüta nguchide, hütsüta nguchi tsü akhu ngure konü yore. Asangula, khode ihsanü thingnü, don't look out for your own personal interest, but look out for the interest of others. Amülung la, iyo alümcho du, ih hi interest lile, hi tu nguchinung, hila tu ihsa chake nguchinung, hita tali konü yore. Tanyi, ihsa bete sü liro, amülung tsü khüde liro, amülung lümcho tsü, ihsa yo lümcho tsü changta konü, amülungnü khüiba tsü lerünü, hütsüba tsü throchinü, biching ko yore, nguching, ta khanü hütsüla akhu ngunüba yorübai. Ko hiba yu hi, hütsüta yonü lide, changtanü hiba yu hi khu ihsa te changtade, question khüdu, hi tsü questionable khüdu. Hi tsü Paul nü Philippirü lithro te yorüba lile, nührü tsü hiroh-i lingnü ta konü yorüba lile. Ko hütsü tsü khütacho, Philippirü lithro tsü mütsacho mah-o, arüh tsü anyichi mülicho mah-o. Mahkhang arüh atsa nguchitaba tsü mülicho mah-o taba question khüdu hütsüla rore. Hütsünü ihsa Philippi lithro yang khüdubi himülanung. Philippi lithro la ihsanü, Philippi lithronü Paul khyang atsa nguchiba hütsü adrong ngure. Ta ihnü khüdu khüdu, khüdu anyüdu ta ihnü pathsa throchehnü yonung. Paul-nü Philippirü lithro tsü tu amütsa mühle achomüki arüh tsü khütang atsa-e konü yore. Ko Paul tsü Rome lang wüpü Tsingrangba nguchi nguchire. Khübi Thessalonica lang wü nguchire. Tsingrangba nguchicho khyanglang abi arangyo kulasü hütsüta rangyonü liko, akhingchiba amüla ngunü liko. Hita nyisüla abi hütsüta chongcha khüdu face nü lide, abi ministry la chongcha nü lide, hütsüta Philippirü lithronü hütsüta Paul khyang financial support jüche konü yore. Kutsinü abi ministry la support thsajüche konü yore. Abi khyang, abi yo tsüta tsürü apüm arühnü, Philippi lithrorünü, arüh abi yo tsüta tsürü apüm tsü, kutsi mühicho khunü, abi khyang müchongchasohba, abi yo needs, abi yo necessity tu liro, abi yo ministry nengdang tu nguchinung atsalang liro, hütsüla tsü achongcha müthsasohba, mümütosohba, abi khyang kutsinü trocho khu, Tsingrangba-nü, lungnyüpnü, abi nguchi tsü, nguchisohchoe konü, ihsanü ngure. Anyüla, they prayed for Paul. Arühnü hita du kutsi mühiko hita du ko hütsüta müthsa. Hita nyisü arühnü khi yamthsa Paul tsü khüde dirü linyasü Tsingrangba nünü khümchongnü. Fasting kih jürebai, arüh mükhothong jürebai, arüh nashiki thri jürebai. Khüde dirü wünyasüla arühnü shibülungnü Paul ko apu yo ministry nengdang dangkhidangnang la mütozah throzi jüchoe konü ihsanü ngure. Asangula, arühnü messengers müthehcheh konü yore, messengers, yusi hirü. Ko yusi hirü yola, hütsüta arüh yusi hirü tsü hita du hi konü müwüsoh. Hita nyisüla yusi hirü khila tsü gifts, jiyü papa, arüh khila messenger khila müthehba, yujüba Paul yang wüsohcheh konü yore. Ko encouragement, word of encouragement. Sutazanü, chongcha rodo khütoi sümüto nyisüla, rangchonü tikehnü, ihrü dangkhidangnang, ihrü yutsi, ihrü thraze, ihrünü kocho dashi, nü tronungba, ihrü ready la lile ko, tatanü, Tsingrangba nguchila, lungnyüp ringyamnü, Tsingrangba-nü nguchingnü, konü, word of encouragement. Hütsüta messenger khila gift, ko word of encouragement. Hütsü yupibanü, Paul yang wüsohnü lichoe konü yore. Ko amüyula khode ihsanü thingnü, Philippirü lithronü, hütsüta Paul khyang khütang müicheh konü yore. They had a very strong, loving relationship with Paul. Khütang amüi achingkida amüla licheh konü yore. Paul khyang palu chinyerü khong kyo kyo, palu tsuzarü kyo, arühnü Paul tsü khütang müisinü licheh konü yore. Hütsüba amüi tsü arüh te licho khunü, arühnü alang thürelanü, hütsüta Paul khyang thraze jüchoba, hütsü ihsanü ngure. Ko amüngaula community support. Community support. Khode community nünü, hütsü, it's not talking about one or two or five or 10 families. Hita nyisüla community as a whole. Apüm. Khüdu anyüdu mah apüm. Hita yorebai. Community shanü abi khyang support thsacheh konü yore. Hila shadila ihsanü, tsünü khiwüde, yunü atsa atsa adrong lile, hita nyisüla, hi yunü münga hi pinü, Philippi yo nguchi atsa atsa tsü, ihsa te, hütsüta changdarüba lile. Hütsüeko hiba hi, arühnü khüta thsaba nguchi atsa atsa tui nguchinung ko cho, ta khala, ade yoro chokyo, selfish motives ba tsü, Paul chah sü müli. Nü, kha Philippirü lithro chah sü müli. Hütsüba jiyü tsü arüh sü chah sü mülicho khunü, hitashi arühnü atsa nguchinung kochoe konü yoreba lile. Hütsüeko ihsanü khüdubi ihsa ade yutsirüti te yonyüba tsü, nünü ihnü, nü kukhinü, i kukhinü, khütoi dashi abi nengdang nguchirü, abi mülitsa nguchirü, nyitsarü khyang khütoi dashi nguchi atsa nguchiyaro. Khütoi dashi la ihsanü trota yaro. Nü kuthsi, i kuthsinü khütoi dashi la arüh ministry khyang support thsayaro. Hütsü khüdubi ihsa khyang te itsünü lümtingsohnyüle. Mahkhang nyi khütoinü, hütsüta ihsa mungkhung dikehrüti nengdang mükhuthong choyaro. Nü shiki thri choyaro. Fasting kheh choyaro. Nyüh khütoinü arüh nengdang dangkhidangnang kheh chola ihsa bekhyah piyaro. Hütsü khüdubi ihsanü atsanü lümdhingsohnyüre. Khümangka nyüh khütoinü arüh khyang jijiti bichiyaro. Ade ta shila bichirüti nengdang nü appreciate thsarenü. Ko mübichirü nengdang ihnü question thsanyüba tsü. Nünü khütoi ta shi mungkhung dikehrü khyang jijilang papa gift thsanü. Hütsüta arüh khyang arüh ministry la support thsayaro. Ko mahkhang arüh yo sacrifices, chungra lile, chungra lile. Full time rü yo sacrifices nguchi adrong lile ko. Ihsanü only one sided tu thsaba thingde, müchi mücham adrong ngunung. Hita nyüsü khüdubi, mükang thingkhang, atikeh lanü thing müthehchakhang, full time staff rü yo sacrifices chungra le ko. Ihsanü adrongbi, nyitsarü atsangnarüti shirünung wüde thsanye. Khümangka asüla thsang, tunang program la, atungde program la thsang. Ihsa parü la müthingtare adrongbi. Tanye, mungkhung dikehrü, hütsüla mürocho mah, hütsüvi la, hütsüti la mürocho mah. Ihsanü full time staff tsü target tsü thingre ang, arüh khyang yangchire. Tanye sü kümüteo sü, nünü amülung la müba arüh tsü anguyaba tsü, kümüteo sü kukhi la la, kukhirü, khümang tsuzarü, khürü thsanang pijüba, müsi papa nü müsi palüm phamüling thsanü, amülung aku müngusohnungba yo, lümchung atsa lanü, hütsüba yo sacrifice aroyanung kohle ko. Hütsü tu mah, ihnü müyochiba, ihnü müchangtachiba, problem adrong arüh chah face thsayanung ko. Hütsüeko, ihsa lithronü khütoi ta shi, ihsa dikehrüti michah atsa nguchiyaro, hütsü khüdubi lümdhingsohnyüre. Ko ihnü hi, Paul khyang Philippirü lithronü hitoi atsa nguchiba tsü ihnü chungra khipürübai. Hütsünganü ihnü question khüdu i khyang strike thsako, Paul-nü khüta lichoba, abi akang tsü khüta lichoba. Philippirü lithronü abi münücheba, alang thsare la abi khyang chonungba, abi nengdang sacrifice thsanungba nengdang ready la licho konü. Kha asu uzatunü, hütsüta khinü, phuchinü lide. Ihnü nguba yukha, yutse khüdu anyüh tsü hi licho. Paul yo akang nengdang khüdubi ihsanü thingde. Akhudiba tsü, Paul's faith was unconquerable. Conquer thsanung müko, tunüsü abi khyang mühachisohnung müko, shachisohnung mükoba, Jisu chah yutsiba tsü hütsüta tringtringnü liche konü yore. Hütsüba atringtring khunü, hütsüta Philippirü lithro te abinü tsingyucho, hütsü khunü mümühachiba, müshichiba, abi khyang abi yo ministry la trochoe konü ihnü khüdu ngucho. Anyüla, he had a great knowledge of scripture. Tsingrangba yu azengtacho Bible hi yo knowledge tsü abi adrong lichoe konü yore. Khüde terü wünyüsü Tsingrangba yu hi tsü abi yo fingertip tsü abinü knowledge, Bible knowledge tsü adrong likonü hütsüta nguchinü rüchichoe konü yore. Tsüko abinü ministry tsü nguchi rüchide. Hütsüta abi lümchonü mücho, tanye Tsingrangba azengtacho chah chakinü du chonü rocho khunü Philippirü lithrorüti tsü müshichisohba tringtringnü yachoe konü hütsüsü khüdu ngure. Asangula Paul-nü tutu nguchi thsanyüsü abi müling münguchile. Na, abi müling münguchile. Thsanyüsü abi te sürü atrotanungba, sürü chonü liro arüh tsünü pü nguchicho, arüh yo tu nguchinung liro target ba tsü explain thsachoe konü yore. Na, ihsa ade tsi wünung liba tsü, hütsü nguchinung würe, ihsanü wüchiba khanü, hitanung nü, hütsüta thsanung, nünü hi nguching, ihnü hi nguchinung, ihnü hita chode, nünü hita yong nü, hita, abi te sa ko trotarüti te, lümlong apüm changtanü, hütsüta nguchinü rochoe konü yore, hütsü khunü, Philippirü lithronü abi khyang tsü, hütsüta khüdubinü yuje khinü, alang thürela, tunye tunye, tu yo extend ta shinye, khawünü tronungba yo, yutsi khümkhümnü lichoe konü yore. Ko abi yo teaching, ko abi yo preaching, tsü khüdubinü asohba lanü, nyitsarüti khyang ringsohba, ringsohba, vibrate. Arüh nyitsarüti, yutsirüti lasih king la, Tsingrangba yo yuva tsü khüdubinü abi tsü, azengtacho yo knowledge, scriptures knowledge tsü khütang licho khunü, Abinü Tsingrangba yu tsü khütang ringnü, abi nyitsarüti nengdang dangkhidangnang khyücho explanation atsauba lanü cho alang alang ideas ti apply thsanü nü nguchinü licho konü yore. Hütsüta nguchinü licho khunü Philippi lithronü Paul tsü müpichehcho-e konü hütsüta ngure. Hütsüeko hila ihsa dikehrüti, khütoi ta shila, khütoi ta shila, nünü anyüm kihjüba nguchi tsü nguchiyaro question thsanyarüba lile. Ihsanü, ihnü yonyüba tsü, mungkhung dikehrüti, nührü palu jangjang thsanü hita lümsohnyüre, nührü tsü race, running race la, nohlüm kherü khüdu khüdue, ta ihnü lümsohnyüre. Ko khode race nungnü line tsü thri lire. Ko hütsüba line la tsü, line pohki tsü nü shangnungbai. Ihsanü münü chakhang, hütsüba yo, yu atsauba la ihsa Reverend nü, khutsiba la ihsa te changdanü roko atsauba la ihsanü nyicheh ko ihnü hütsüba yola, wü müthapare. Tanyisü, nührü palu palu yo track lile, nührü palu palu yo track lile, nünü tsalang thingnü shangkhanü, nü yo line fall thsanung. Falilang thingkhang nü fall thsanung nü, nü yo line tsü, nü tsi manung nü. Hütsüeko, khüdu khüdunü, khüdu khüdu yo ministry la, chi ta thing, ta hi chi thing. Nü, hita nye lithronü, nü khyang, i khyang, assign thsaba nguchi tsü tu liro. Hütsü du tsü, nü tu nü lümlong la yobuba, i tu i lümlong la yobuba, Tsingrangba te tase chingba. Hütsüta nguchinü wükhang. Amüwanung la du changkanung mahla, khodesü amümüwa la, lungrinü zichero wünü, khodesü ihsa tsü müchangkanung ko. Hita nyisü, dikehrü dikehrü khata la, akhita tsü mülikhang, la mütotaba tsü, amüsaba tsü tsü changbi khangla, khata thsaba lithro khüdu dikehnung. Jingza papa la lile, ko ihsa tsü jingza papa adrong lile, hita nyisü la, lithro khüdu nengdang du dikehre ihsa apüm. Lithro khüdu nengdang du ihsa dikehreba lile. Khüdu body, one body. Hita nyisü, aching akhi anatsi ape, nüpung papa papa cha churu ihsa, ihsa tsü jingza papa papa la, ihsa khyang nyümkehjüba nguchinü royanü lile. Kümütiusü, adrongbi question raise thsanung kangba tsü, nührü khata la münyichidaba nü mah-o. Ha? Nührü khata la chuchu chuki jidaba nengdang mah-o. Hütsünü, ihsa apüm hila dikehrüti, nyi khüdusü, apümrü süsü lithro khüdu yangdong khüdu lanü, shibülungba mühle, hita nye, athalangrü, achinglangrü ta, yangdong papa, ahung atrah papa, ihsa shirütanü, lithro khüdu la dikehreba lile. Hütsüeko, turüti mühle ihsa bede, ta nye mungkhung dikehrüti, nührü tsü one family mah do, one family, lithro khüdu la dikehrü tsü, nührü tsü one family, hütsüeko, khütang mütangcho tsüla, tuiko nü müyotanung, yotanung, atsalang la yotanung. Hita nyisü la, khüdu khüdu yo ministry la, chi thingba, cho ki jataba, judge thsataba. Hütsü tsü mülikhang la, nü yo, nührü yo ministry la, atsungkyang tsü mülinüre. Nührü khata la amii hütsü tsü, khode amii lang chüro, misha parünü ngubinung nü, aparünü mii nü, müchonyanung, mükohchobinung nührü bede. Atüzünü, women pastor nü, pastor nengdang atsa du cho, sichi or remaining staff rüti nengdang atsa du cho khala, parünü khütrütrü women pastor bede full time rü staff nengdang müchonung mah do. Nü, arüh la khütang müchang leko, arüh la amii khüdu thsare, anyichi khüdu thsare, arüh te la hita müyonung bai. Aringba tsü khüdu libinung ko. Hita nyisü, khüdunü khüdu khanglang choba tsü libi khala. Nü yo ministry la, amüsüp khüdu mülibinung e. Adrongbi nü discourage thsabinung e. Nü khütang lungrinung tsü kangbinung. Ko hiba Paul nü yoba yu khüdu tsü, nührünü atsa nguchide, khodesü expectation ta yoba konü yore. Because expectations hurt. Nü, expectations really hurt. Akang la khode ihsanü expectation yobubu nguchinung nü adrongbi ihsa hurt thsare. Ihsa adrongnü hila experience thsaba linung, ihnü mii thsa thingko. Khode expectation thsanü, aya, abinü khang yu atsa ta yonung thsaya. Khümanga ita thsade, thsalebu yonung thsaya. Tangralebu yonung thsaya. Hita yonung thsaya ba, khode expectation tsü yubanü. Ihsanü lümchori, ihsa bede libanü müchode, ihsa discourage thsabire, ihsa hurt thsare, mükünyang bire, hütsüeko, never expect while you are doing good. Nührünü atsa nguchi nguchide, khodesü expectation tsü ta yoba. Ita nye nü nguchi tu tsü tsang. Paul nü yocho kyo, Paul yo nguchi ihsanü ade tsingroko. Paul nü abi give up müthsa mah do, abi yudsi tsü khütubinü unconquerable, tunüsü müshichikoba, abi yudsi tsü ta tringtring licho mah do. Abinü mütsanü tsingyunü, dangkhidangnangnü, nü chokhunü, Philippirü lichonü, abi khyang khodesü müpeyocha, ita nye alang tharela, arühnü kochola, abinü arühnü tronung e bonü tsüta decision kheba, abi yo ministry la, trochokhunü, Paul yo ministry tsü khütoi sü successful o, ihsanü Bible la khitingde. Abi yo ministry tsü khütubinü successful, khütubinü amüsap, khütubinü hütsüta khinyaba shiti, abinü thraba shiti tsü, abi yo yukhiti tsü akhinyanung ki, khimükhekha khirübai. Hütsüroh-i sü, ihsa atümungnü, ade yudsirüti, ade mungkhung dikehrüti nengdang du mah. Ta ihsa as a whole, apüm community nü Paul khyang trocho kyo apümnü müchangnungbai oneness in Christ. Khüdu kangba, Tsingrangba yanglih tsü dikehnungbai. Ihsa hi, chünye liba atu mülipehnungba yo, limih la ihsa lireko. Nyümong khüdula, ihsanü alimih atsa hi tsü müpitsi nyinyisü. Khüdu kanglang khüdu hita alimih pitsi pehnung. Hütsünü ihsa alimih la lide, khüdunü khüdu khyang atsa nguchinung tsü, khütang atsata, ko khütang atongde. Chataba hi tsü, ihsanü practice thsanungbai. Müitaba hi tsü, khüdunü khüdu nengdang atsa choba hi tsü, ihsanü practice thsanungbai. Ha, atinü practice müthsakhang, ihsa tsü tu nengdang, tu süsü, hiba alimih la yudsire konü yonung. Hütsüeko, ihsa sü yudsirü thsanü lide, ihsa apümnü, mükya, mükheba. Paul nü sü, Philippirü lichonü trocho ko, abi kyaba sü, abi kheba sü, mümüdhenü, atsauba la nguchicho ihsanü ngure. Ko Paul nü sü, abi yo part tsü atsanü play thsacho khunü, Philippirü chahnü atro langbaba ngunü, hütsüta nguchichoba, hütsüta ihsanü ngure. Hütsüeko, nye khüdunü du mah, anyünü du mah, ita nye whole community yo support ba tsü thsata lile, whole community yo tasiba du tsü thsatanü lile. Hütsüeko ihsa apümrünü rung, ade khüiba yudsi la liro, hütsüba yudsi la du ihsa müyanung, ita nye süla. Thali thali, ihsanü lümting li, yudsi la ala tringtring chili, Tsingrangba bidi tsü ala khüwünü, abi yo alümchung tsü tu ihsanü nyichinung mükapnü, tsinung nü konü, hiba yu hi khunü, ihsa yudsirüti te chechori, Tsingrangba yuchiro, apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Amen. Müsu sükhunü abi amüsa yu. Arangcheh ihsa te shüko, Tsingrangba-nü nü ko nührü kukhi ala müwajüsohng, ro lirü apüm amüwa nguko ko longtire.